Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви пыл хурчӗ ӗрчетекенсен пӗрлехи реестрне хатӗрлесси пирки пӗлтернӗ. Унта вӗсем ҫинчен мӗнпур информаци упранӗ. Вӗлле хурчӗсене сыхласа хӑварас ыйту та ҫивӗч. Пӗлтӗр нумай регионта утарҫӑсем ҫухату тӳснӗччӗ. Хуртсен пысӑк йышӗ пӗтнине вӗсем ял хуҫалӑх культурисене йӗркене пӑсса имҫамланипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫакнашкал лару-тӑруран асӑрханас тесен мӗн тумалла? Хурт-хӑмӑр ӑстисем мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ? Ҫак ыйтусене ял хуҫалӑх министерствинче иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Хурт-хӑмӑр ӑстисемпе тӗл пулма тӗрлӗ ведомствӑри специалистсене чӗннӗ. Пӗрле татса памалли ыйту чылай. Ветеринари патшалӑх службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 2000 ҫурӑ утар шутланать. Сакӑрҫӗр утмӑлӑшӗн кӑна ветеринарипе санитари паспорчӗ пур. Ыттисем хӑйсем пирки пӗлтерме васкамаҫҫӗ. Республикӑри утарҫӑсен агентствин ертӳҫи Геннадий Максимов сӑмахӗпе, нумайӑшӗ ҫакна налук тӳлеттерессинчен шикленсе тумасть. Ку апла маррине ҫынсене ӑнлантарма йывӑр, тет вӑл. Хуртсен сывлӑхне, вӗсем мӗнле пыл пуҫтарнине кашнин тӗрӗслеттермелле. Ҫакӑ чир-чӗр сарӑласран та асӑрханма пулӑшӗ. Ҫав вӑхӑтрах паспорт илесси кӑткӑсрах пулнине калаҫҫӗ утарҫӑсем. Тепӗр ыйту та канӑҫ памасть вӗсене. Хурт-хӑмӑрсене мӗнле те пулсассӑн ҫав гербицидсемпе, пестицидсемпе пӗтерессинчен сыхласа хӑварасси. Мӗнле пулсассӑн та пӗр-пӗрне илтес пулать. Кашни хӑй хӑйшӗн анчах тӑрӑшмалла мар. Ҫак сӑмахсене Ҫӗрпӳ районӗнчи Алексей Федоров ял хуҫалӑх предприятийӗсене чӗнсе калать. Иртнӗ ҫул вӑл тӑрӑхри утарҫӑсем тӑкак тӳснӗ. Пыл хурчӗсем ял ҫывӑхӗнчи рапс анисене имҫамланӑ хыҫҫӑн пӗтнине калаҫҫӗ вӗсем. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакнашкал тӗслӗхсене лабораторире ҫирӗплетмен. Сӑмах май, кӑҫал ветеринари службине хуртсем мӗншӗн вилнине тӗпчеме май паракан хатӗрсемпе пуянлатмалла. Ҫакна валли бюджетран 32 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Вӗлле хурчӗ усракансемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсем пӗр-пӗринсӗр пултараймаҫҫӗ. Ӳсен-тӑрана йывӑҫ-курӑка шӑркалантармасӑр пысӑк тухӑҫ илме ҫук. Ҫавна май пурин те йӗркене пӑхӑнса ӗҫлемелле терӗҫ канашлура. Им-ҫама каҫпа, лӑпкӑ, ҫилсӗр ҫанталӑкра вӗлле хурчӗсем вӗҫмен вӑхӑтра кӑна сапмалла. Пыл хурчӗ тытаканнисене пурне те асӑрхаттармалла. Ҫакӑн пек пирӗн хурт-кӑпшанкӑсем пур. Ҫав хурт-кӑпшанкӑсене им-ҫамламасӑр эпир ирттерейместпӗр тесе каламалла. Малтанах вӗсене ҫемье каласа ӑнлантармалла. И каламалла, вӑл ҫак им-ҫамӗ миҫемӗш класра, Вӑл пулаҫҫӗ имҫамсем вӗсем пӗрремӗш класра, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗшсем ӗнтӗ. Пӗрре, мӗн, виҫҫӗмӗш класс вӑл мӗн, это, пыл хуртсене сиен тумасть. Иккӗмӗшпе, пӗрремӗшпе иккӗмӗшсем вӗсем сиен кӳме пултараҫҫӗ. Имҫам сапасси пирки утарҫӑсене пӗлтермелли йӗркене те лайӑхлатмалла. Кунта ытти регионсен, тӗпрен илсен пушкӑртсен опытне тӗпчеме сӗнчӗ Сергей Артамонов министр. Асӑрхаттарнӑ хыҫҫӑн пыл хурчӗсене ҫав вырӑнтан аяккарах илсе каймалла е вӑхӑтлӑха вӗллере хупса усрамалла. Калаҫса татӑлтӑмӑр. Кашни вӗллене, кашни районта, кашни ял тӑрӑхӗнчех учета илсе кананнипе службӑсем ӗҫлеҫ ку енӗпе. Ҫак поселенисенчи хозяйственный кӗнекесем те пӗр-пӗрсене ҫак кӗнекесене ҫак пӗтӗм информацине кӗртмелле пирӗн. Вара ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсем те пӗлеҫ вӗсен миҫе вӗлле пулнине, хуҫалӑх предприятисем те пӗр-пӗринпе калаҫма вӗсене ҫӑмӑлрах пулать пуль тесе шутлатпӑр ун хыҫҫӑн. Кӗҫех ҫӗр ӗҫченӗсен те, утарҫӑсен те хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Вӑл пӑтӑрмахсемсӗр иртессе шанаҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Халӗ палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртессипе ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.